21, zaine Thessaloni keraibe, peruak 4 gu pedum 14 gene 17 seu ze kia ’ntibi lei se du. Anui gu speaker ne seu ze, ka'nnangbe sam ’nsui ge, gechiau ze bambe ziegene kia ra hangge tew dei. Philippi peruak 3 gu pedum 20 gene 21. Kane, anui â tinggîmname de lei, chiliambe ne, Heguang Jisu Khrista ripatpeu ze anui kuâ bam lei. Pa pe kangge mâ leine kaikam gaisi le ra pechu tew gaibe. Nang heguang ram karba ra bibe ra. Wang na lau ribe peu herei la kedeirei ge. Ze, kai kechum chang di ze, Jubilee, tew ra hangge ’nrung rang di gum ze, ’ngka pie pai tei sui ze. Baudime, radi ne hi sam hangge, pie pai kang gene, anui rapeu kengeu kang ne. Aize, pie pai ze, hi ra hangge, pie sui tâtew ra de lei. Tewt na, kai rui kan be chum ne kat changbe, ra, anui tewt wang ziegene, naka, bam peu ne, pie pai ze sui lei. Rapeu ze Haimena masuagene, bangpeu i Reverend Ramangbe Riame ne, aipau ’nchu ze rangeu di bang ge, la kai lu ze kia ra da, pau lui ’nchu ze rangeu di bang hangge, chu ze, neka, peu pena ze herui ka'nchibe, kechum ne kat changbe, Hera Tingwang ziegene, aize la kai ra hangge, tew ra de lei. Celebration 50, 1973 to 2023. P. Songkai, within bracket ge Hokum, theme, sampai zena, Lord is our banner. Tingwang ze anui gu pie pa lei. Speaker, Reverend Odo Teingne na, Principal, PTI, CST Synod Haflong. First Native Christian, Christian tepat raibe, peu zai beki, lungme zie giaro lamui, late Hokui Ding Daime and late Haichibuing Daime, unveiled by Reverend Ramangbe Riame, Sub-Pastor, Zeme Baptist Association, Assam. Date 29 December 2023. Erected by Gospel Golden Jubilee Committee, P. Songkai. Ai first term complete ma bachelor di ga di so. Ga me. Result ni mai ti gu kai ko ga nang gu ka ma. Daime, tâchube leu, herangeu pei di lau. Tâdibe pa tew apau leu de pie ku ra. Zai, chi lui dezaine, tâchube kelum, Mister Withiubau Newmai Missionary. Chi lui gap dezaine presentation, kela pei gai ra hi pei gai gu lei. Kela pei gai ra hi lui gap dezaine, chige, N Mar benai P Mar, nangnui heleu tew rabe ze chige, ndaikau sam sa gai ra mei. Acheube ze nangnui thik thak gene, chau ne rai ra mei, chau ne na ra mei ba, nangnui kaki gene mâ lu lau zebe rang ai ze lamui. Chi lui gap de. a gu e pie pai lei, aseu ze ’ntak kai de lei. Tingwang â anui gu hepie paî lei, talpa chu kapuan ze ani, aseube Marko ne lukulpa kai de lei. Aipau sampui anui hangge pei gai peu aize Tingwang zi lei. Aize Mosiabe ne ’ntak kaibe Tingwang zi kat de lei. Taigum ze sampui kedibe mai anui ram gu Jubilee ge sara ngau lube su misi kasangme de lei. Dage pau hall ge ze anui ruage anui wangpeu la lei, ze raitube ge anui lungge anui lu tei ki lei. Pa ne besam ka'nchim ne rang ze nangnui mi hangna mei lu hangchua mei a zi gene wang kaduibe leine ge chime rui bam gu lei ze Mathai Gospel 18 dum 20 ge anui wangpeu Jisu Khrista ne sa dai de lei. Dage anui wangpeu Jisu Khrista sam ze nung bi di zai na, mai anui ruage anui mei ngau chang bak su du, herui gene anui wangpeu anui zu nga ze anui tâtew leine ’ngking ze la leibe. Anui wangpeu â anui gum ze, chikuang ze samsai gu du seu zai, kemui kang gene telum gai gu pa chi kambe kau lei, daze mai â, rangeu di ra hangge anui lukuang sunage sai de lei. Hebraime lat gene namai gu sampui ze, Jehovah Nissi, Jehovah Nissi aseu ze, Mosia mui gene anui ngau de lei. Dage, mai gu sampui ze, anui ne sampui kilangbe main theme ze, nungkage luar sambam gene lu, anui gu sambum kiapeu ne kiakeu de lei. Aize, Exodus 17 verses 8 to 16 ge, aize lamui lei, dum 8 gene 16 ge, Amalekme je Israelme ne herei kanggibe, Rephidim ge Amalekme je herei kanggi mai ge, Tingwang gu hepie paî dichu ketua gaibe gene herei ze ngam pat ze Israelme herei ngam lu ziegene, pau bam ge herâtewbe kai ra, maicham, makchai, anui Zeme lat ne herâtewbe bam ra penui ne, tew gai lu ze Mosiabe ne pau bam di ze Jehovah Nissi ze, acheu ze ’ntak kai lei. Chipau ge zene, Tingwang ze a gu hepie paî lei. Bible ga, English Bible ga, The Lord is my banner, acheu ze kai de lei. Kane mai gu sampui lu dege, The Lord is our banner. Tingwang â anui gu hepie paî lei, ze anui gu sampui hangge mai kai lei. Sampui ze, Jubilee sampui hangge, kezei kesang de lei, be i preparation sambam ka kedabe ge i lu toi de lei. Tingwang ze song gaibe, Tingwang zi dichu ngu gaibe, zai Jubilee ze, Bible gu Jubilee gu sampui ze Bible gene lu gaibe, mâ keda dabe memorial ziegene mak ze, ze keda dabe anui tâtew du song gaibe zi mak ze, kane Hera tâtew du song gaibe, acheube Jubilee gu theme kezei teibe, aige ngau lu de mi sui de lei. Anui Jubilee gu sampui ramme kelang dadege anui ning dau dau lei. Tat tibe ning dau ra, sobang te rabe anui envision te ra sebe kai lei program du tau de lei se du, Hera gu sampui, Bible gu sampui ze, tau di kantew wang ngoi de lei, daze mai ne ram gu sampui, Jubilee Committee me du mâ kelang chi kesang de lei be, a lung ge ze lu tau lei, daze. Namai ge, herangeu di ra hangge, aigumbe Jubilee rasam, zai, sampui, anui ’ngking mi ne, anui ’ngking ai ki lei. Dage, Jubilee rasam zeine ka repeat tew lei, mak gu de lei, nungka ge anui sam Bible reading tewbe ne kai dibe ziegene, Leviticus prom 25, pedum 8 gene 12 ge, zai 13 gene 17 lungge Jubilee rasam ze Israelme dage, Mosiabe gu hingde ruage hingde sambam chang ze, lupat kaibe ngau de lei. Dage Jubilee kacheube, kecheu gai railangbe Leviticus gene anui ngau lei. Dage pau sambam ze nungka ge du anui gu sampui kiabe peu ne kiakeu de lei. Dage, aize i ne sambam ze kiakeu dai mak gu lei, sedu, aige sam kiakeu dibe, sambam anui pei lu ze, anui namai, Jubilee sampui ze, anui ning ra hangge, tew ra de lei. Dage, haitube ge, Hera kanabe, kie ze suna tum ra lu karim ai lei, lum ra de lei. Tingwang Jehova, anui wang anui Rapeu, anui hangge beting kibe ngau chang aibe peu, Jubilee tingkum, ning gu mene chat ze, rang ai dibe ze ngau chang aibe peu, kedeirei ge ketew keneu kahereu chai tew mi lung gabe leine ze tembia kai ze namai kenei pu wansang ze chuna hige, beting ketibe namai kenei pui ze, anui ta hangge changge nsam kibe sakibe rabe hi, ni wangpeu in the law of Moses. Aize mountain kat chang ku lei. Mose gu hingde ge Jubilee sampui ze, sampui kat chang ku lei. Zai Jubilee gu sampui pandeu bam za, ruipat kaibe chi bam ra hangge, heleu ne tew ze, ndai chi bram gu kum ze mai Jubilee wangchang de lei, ze heleu ne du tew de lei. Pau ziegene, aize Mose gu hingde ge sambam kat changbe, zai lungzeu ne tewbe, pau rua gai ra hang, lungzeu ne wangchangme di kum sa rua gai ra hang, aseube zu, Jubilee gu sampui kat chang kau de lei. Apau ziegene, aige pedum 13 ke keu zaine, apau Jubilee kum ge ningnui ’nteumena mi gu herambe helatwang dai kam ra lei. Zai ningnui ramnapeu dage ningnui mâ zua gai mei, nune ningnui ramnapeu dagene mâ dui mei dizai â ningnui kat-kat ze mâ kesia tew mak ra lei. Jubilee chângge tingkum daikie tatchi temeibe riak riam ze ningnui ramnapeu dage mâ lui ra lei, zai perachi ngau duibe tingkum Jubilee suage ’ndaikie lareibeibe riam ze, pa ne ningnui ningchu mâ zua gai ra lei. Pa tingkum kie sang di rei zai â penui ze, pemi ze nang tei'ntua ra lei, zai pa tingkum chang di zai pemi ze nang tew'nsin ra lei. Mâ himlei rachi ngau rabe riâ, riam ze pa ne ning dage mâ zua gai daseu, ningnui kat-kat ze kesia tew mak ra lei, kane ningnui Rapeu ze nang hingchi ra lei, I â Tingwang ning Rapeu daseu. Mâ keda labe practical instruction ramme, keteilia ramme lamui lei, lungge misongga lamui lei. Kane chibe leine ruage ningnui Rapeu ze hingchi ra lei, ningnui kat-kat ze kesia tew mak ra lei, Jubilee kum mâ aseu ra de lei, seu ze, anui gu Tingwang gu sampui dibe kat de lei. Zai kekedi sambam leu du ning ngau de lei. Jubilee kum mâ ka'nchibe lei, ze seu lei. Chipau kum â Jubilee daseu, chipau kum ze ningnui hangge ka'nchibe chang ra lei. Ningnui heram gene ’nchipat de ze tew ra lei. Aize Israelme zat hangge mâ keteiliabe instruction, physical, practical instruction be peibe de lei. Dage anui ge sampui kena ning ra lamui lei. Raitube ge Jubilee sam lui ning a rai ki lei, pa kenabe ge anui gu main theme Tingwang mi gu pie pai lei, ze ze. Sam sa ra hangge kedai de ze, pie kesang rabe i pie de lei. Kane pi ru misongga tat ti da pau ziegene, i chai si ze anui a tewkeu ra hangge nang gu de lei. Daze Bible gene rang ai ba Jubilee ngi mak lei, Jubilee celebration mak lei, kane Jubilee kum se lei. Prukambe râtewbe makchai, hemui kelumbe râtewbe mai gene riamchu ze, tingkum sena ze ningnui hangge ’ntak bambe tingkum sena lei. Zai chi ’ntak bambe tingkum sena ze, riam heruai ze, gu sena sang zene tingkum hedai sekui lei, 49 years. Zai pa ringeibe kum ze 50th year ze ningnui hangge Jubilee tingkum lei, ze Bible ga rang ai de lei. Daze pau mai wangchang zaine pa senabe keu gu hezie pa kereu mai ge hegei luiki kuak kechibe ningnui mui ku hezia gai ra de lei. Zaine chide heram ge kau saba gai lau, heram ge lungzeu ne tewbe, kakat chu ki tew wang rabe, kakat lam zuang rabe, makchai hera de kanui zuang rabe, saba gaibe declaration, trumpeting announcement ze nangnui hangge chang ra lei ze Leviticus ge Jubilee rasam ge nangnui hangge ketei ga lei. Jubilee kum mâ heram lungge bamme leine lungmi chai bam ma lei, ze Bible gu ge rang ai lei. Daze namai Bible gu Jubilee sie luigum ze anui tew wangchang ra hangge anui telung sie anui gu culture ne du dau mak ze bam gu lei. Kane Bible sie gu Jubilee kum ze rei kamibe, desene anui hangge hingnam du ngau ra. Ngkage choir tew gu du, choir sam ki du, leu sam ki du pum i sang da. Dage aigumbe, pelui kasangbe tingkum namai hangge pe wangchang ai de lei. Zai, deirei tingkum, mi gu lifetime ge tingkum, peluibe tingkum ze, anui riamaibe ge, mi du lungkeu mai a mi ne riam chi lak ti da chi ta de lei. Kane mai kelak tei lume. Zai kelak tei merua ge du, holy matrimony hegia ka'nchibe tei meramme. Chi hegia ka'nchi tei mai ze public announcement. public declaration, maksai public marriage tewbe ziegene mi ngai lak, ngai hung bam lei, i du ngai dai se lak gu da, a su kahegia mai ze ngai lak gu lei. Aigum ze, Hera benai anai kaki ge, mâ yibe wangsangbe mai ze lu, Jubilee mai du, de lei dage, changdui ze na Jubilee ze, Christian tew mai gimsing ge tew le nap lui tew da. Chipau mai mei, pau mang mei ba i chi mak ka, eu le za lu tingkum ne ram ta ki da. Nage, achu lungkeu mai ze hezie ngkai ze medai. Kahegia mai ze hezie ngkai mengeu. Lungwangchang mai ze hezie ngkai seruk. Apau gu nsap kane mi gu ra mak sui nsap kai lu ze, kahegia program dai ki de lei. January ngkai medai, a gu birthday, January ngkai mengeu, kahegia mai, January ngkai seruk. Mai ze Republic Day lau da. O mai ze kilungwangchang mai lei. Aigum ze, tingnai mipui kam su du, chize mi ngai hungbe bam lei. Ngai hung ngai ka ngai da, mei pum bam ze ne, church mi ngai hung bam lei. Aigum ze Israelme hangge du, Tingwang dage ne kasangbe zai lei. Ijip ram gene penui kebang teibe ne ripat kaibe ze, chi bam lau ze, sa gu sa wang dai, sap lei wang dai, sap lei wang dai bam lei de lei. Sam lei karchibe ting ge, Peterbe ne, Paulbe ne sam sapbe pau ze sam kie dai, kakenem tâtewbe ge, sap lei wang dai, sap lei wang dai, kum chang, chang da penui sa hang bam lei. Nchi kasang lau run de lei, de ze, mi ngau pat de lei. Zai chi sa wangbe ge, Jubilee du ze sa hedau ai bam lei. Zai Jubilee sam kie ze du trumpet, meli sei kie kambe be gene, aige, anui gu, aige pemi tewbe lamui de ni, aige de lamui de. Ane ramme Jubilee tew rai ma ya anui pau, anui gu speaker mei, anui pau ne, aize pemei ki tai de kang kau lau ze, kaneu lei da. Gu pau ne kena mei se lei. Aipui meli sei kie de, kai bei ge, kau se lau, gu pau ne kena mei se lei da. Aize meli sei kie ze, pezi ze, Judame le kene, Yobel se chi lei. Chige zene, Jubilee di da, zai Jubilee ze, hangsame chuna ting ge, evangelical preacherme ram ne sai dadege. Jubilee ze meli sei kie leu zai du, arimba, anui nai ge tera zai na Jubilee, he ba rimba, mi sibe lei. Jubilee, the meaning of Jubilee is joy. Aseu ze, rai lei. Pau ziegene, aize anui kering meeting ge gume ngau du mi si kasang de lei. Anui gu practical samsapeu ne, pau, apau break ge Jubilee hang dai rabe ngau dai, ra du mi num ta de lei, kacheu bam ze, kikeme ge ngau dai lak leu de lei. Dade mai ne pui a hangge di ra hangge anui tei mi, ne tei ra hangge, anui tei de lei. Daze, kemeume mui gene sampau tuang gai dibe, Hera gu vision ze, Israelme hangge pei gaibe ze, mai Jisu Khrista gene tewpui gai lei ze, kemeu'mpeu gu leisi Isai gu riakseruk ze kat pedum kat kena gene, apau sam bam ze du anui hangge ngau de lei, Jubilee gu sampui tewpui gaibe ze. Aize Luka Gospel perak medai pedum kereu sekui gene ngkai lungge, Jisu Khrista ne pau sam ze, pa ne kuai tei gai ze, rang lei. Tingwang gu ka'nggiabe tingkum rasam pau gai ra, zai anui Rapeu ne hekum lu tenai pui rasam pau gai ra, duanggame kahapme je tung gai ra, zai wangge resui ze bamme je penui kuang king gai ra. I ke ke kam lak da. Aigum ze, Luka kereu se dum kai kena ge, Nazareth Manifesto aseu sam ge, anui wang Jisu Khrista ne pei lei. Pau ziegene, Luka Gospel du ze, Jubilee Gospel aseu du mai sermon ge sai bam lei. Ai Jubilee gu sam, mepeu sa sam le ku teibi ziegene, Luka Gospel du ze, Jubilee Gospel. Kebang nimdibe ze ’mpat kaibe sam, hebe ze, kengaube sing ge kebang nimbe ze, ’mpat kaibe za, Israel name zu Egypt ram ne ’mpat kai de lei. Kane chuna rehei za hemui kebang. Mipau ne Luka ga leu tew nei be leu da rang bam ze. Hemui ze ru ra hang. Lui ka'nchuang keu ra kiebe ze anui pau ne sa de lei. Pau ziegene, Tingwang ngau ka'nggiabe tingkum ze, English me le kane acceptable year of the Lord. Tingwang ngau ka'nggiabe, Tingwang ne haimena du du tei gaibe, wang lau ze Tingwang ne kube, Jubilee, lise ki ku wazia kai ze kaklau gum ze Tingwang ne kube tingkum ze, aize, Jisu Khrista ringting ge tewpu dai de lei, ze, anui gu Gospel Luka gene ngau de lei. Napau ziegene ai Jubilee tingkum rasam anui sa lu sawang dai, sawang bam lamai ge du anui ning mi ne ning ai dai zaine, anui hangge ngkau chang ra lau ze anui lu tau de lei. Jubilee tingkum pechu ze, rukam ra tew mai, makchai, hemui ra tew mai gene, Judame sie gu ze, pechu ai de lei. Aize Old Testament gu de lei, ze hangsam na sa dei dadege. Ai Jubilee rasam ze Old Testament Gospel gu kedai lei. The story of Jubilee is the Gospel of the Old Testament. Benang ne pei a wang nang chu i ka am lei ze nang ne pei lei. A hereu lei nang hangge a lung ge ze pei lei. Mâ leine ning hang kam lei a wangpeu. Nang runne lei hemuime ze lunbe. Luigum. Tingchu raube peu, anui kinapeu, Haiwangnei ne, tingchu rau ra hangge Hera ne achu talent pei da ze. Tingwang ne achu pau ta tewchi ra pei da ze, achu tewchi ra peibe peu gu Tingwang gu ta ze, pemi men tew ma ze i ne, a sui ze, a kela tew ze i ne rau ai lei, ze pa ne rau ai lei. Chipau ziegene, tingchu rau rau de, tingchu raupeu ze pangkua tewpat. Pangkua tewpat dege anui da de reheu ga. Rakiana kenam de reheu luai ra du, tew du la Jubilee kum tim bau du reheu luai ra du reheu chi ma. Aige, tingchu rau gene ntau tau ze pekia ntau tew nibe benai pangkua tew tew nibe de pei reheu chipau luai ra hangge, benai ge kela kecheîne ge tingchu raupeu hangge pei ai dei, Haiwangnei, pei ze pesui ze wang luai ra dei. A tew phang mai ra hang kecheîne leu du anui gu minister dage pei ra de lei. Pangpaupeu ga leu lei ze pe nâu nungka ngau chiak ge, pa rai rai bam chiak da. Wang ze luai le nei da. Corona ga ga guai. Ai da merai pui lau da ni la. Ramang pe pe wang da ni. Tea party, salang bau. OBS. Lamei. Aige, Pa kena ge di re hing gai da list pa pe gu mata urgent dau di zene pa wangchang lu mak ka, chida anui ne anui karune adjust di gu za. Zai pakchum ge, kechîng zi zu du ku da, nam zi zu du ku da. Se ye da. Nazimbe. Nazimbe. Apau changge sap kai dai ra Taksuiding. Taksuiding pa ge wangchang lau mei. Lu lu man tau rai du noi, kena pe angin dai bam re. Anui â tinggîmname de lei, chiliambe ne, Heguang Jisu Khrista ripatpeu ze anui kuâ bam lei. Anui gu missionary peu Hebui Kuabe. Ze penui kela peibe pelane, sang bau da nang ngaube, chang hedai kena ze, haina riakset, ngau da. Pelane, namai, kela gene peungbe, lak mengeu ze, chang kai kena, chang riaksena kena ze, hai sena ze rengeu. Aize wang ai da. Wang la rei ni, de du aide ingka Golden Jubilee hangge, Khaurui ne donate tew gaime, kelak zi. Number 1, Taksuiding Ndaime, pa ne kebak dibe kat pei pa kai lei. Number 2, Pau Ilungchangbe Ndaime, pa ne kebak dibe kat pei pa kai lei. Number 3, Pau Changliang Kuame, pa ne ketum dibe kat pei pa kai lei. Zai, chei da leu du pei dibe ge mi zi kat tu mak du, nung chang mak zene kechei lu du rang ai lei. Secretary chai su ze, rau peri ni ku la ga. Jubilee. Next ge Heziding Zukuak. Next ge pei gai be ra Ikim Chule Panme. Next ge anui kang.